Mahabodhi Residential English Medium School 2016 Ingrejit gori tulo oye. Mahabodhi Residential School gori tulonar ajol daroj olode, ajol mul daroj ba uddeccho olode amar Changma jador fojigune Buddho dhormo sikke pebattei. General sikke loge Buddho dhormor sikke sigonottun durinei sigi pebattei Mahabodhi Residential School gorei tulo oye. Ekkan sigon adam, Toijongpul, Lunglei District, Mizoram, India. Ami observe gocchei, ami dekkei amar Changmar fojigune sigonottun durinei gom gom English medium schoolot lega sigon, Hindu mission schoolot lega sigon, Christian mission schoolot lega sigon. Te sidu lega sigile dhormo sikke no pan. Te judiyo English medium schoolot lega sigileyo sinit olode Buddho dhormo no pai. Te hajei senottei amar team-oi digol side gurinei ami bappedi amar fojigunore general sikke loge dhormo sikke denan goroj age. Sannye dol ekkan uju side gurinei guri ami 2016 Ingrejit ei Mahabodhi Residential School guri tullei. Ikkunu bojor bainei 200 do ugure satro on. Te accommodation amar ejo ekkena hom age. Ami 300 accommodation di no pari, hadakkadi gurinei guri 250 jon sannye lega sigiye lokkunore ami, sigon sigon gurogunore ami mile morot milinei 250 jon ikkunu jaga di pari. Te aro senottei ami ikkunu ham gurir. Te hamor moddhe 2018 Ingrejit mo pijedi ekkan hiyong dego, se hiyongan ami arhandi gocchei, ejo ugure, uguro talabo sara noi, tolo talabo sara oye, siyot ikkunu amar lega sigiye lokkunore ami Bhogoban Buddhor nirban dhormor sikke ami di parir. Te senottei amar uddesho olode bana lega sigile no obo, bana dangor dangor oma oma degree lole no obo, ektal tenga poje, lakh lakh tenga poje horoj guri gurai fojigunore lega sigile no obo, judi siyot dhormo sikke no thaide oi. Ami degi bor bor lega pacche, bor bor officer, bor bor mane degree holder mane bhul goron. Sei bhuloni hittei gora oi, sei bhuloni gora oide jara nahi dhormo sikke no thai, jara nahi dhormo bicchej no jan, sigonottun durinei judi dhormo sikke no pele manye bhul goron. Te hajei hoito tara sannye poribesh no pan hinei mane sini tara gotton. Te judi jigun jigun nahi dhormo iskulot lega siginei guri udon, sigun honodin dangor ole tara bojong ham no goron. Bojong daroj, bojong tiroj, bojong hajjek eni tarar noyo thai. Senotte sannye ekkan monor uddeccho gurinei guri ei Mahabodhi Buddhist Mission School pottom Mizoramot ami gorei tullei. Te ama loge ei hub hammo ham guriye agon, sigune milinei ami ek loge ham gurir. Ekkunuyo ham soler, amar lega sigiye lokkun tara gorot jeyondoi, tara jara hille suti peyon, te jara hille suti pei pai tara ekku gorot jeyondoi, gelle hille jeyondoi. Ikkunu olode iyot aro ham soler, ham solette olode ei dining hall ami gori tuli dir. Ikkunu je dining hall-lo age sibe olode tonnoi, goromot do bari gorom. Te barije okto do jor de, ekka ekka pani pore hoito oi. Senottei siyen babinei ami ei aro ekko dining hall ekko ami construction guri dir, ekko ham soler. Undi oboladi olode main school building an age, toledi olode amar morottun, morot lega sigiyegun than, iyot olode milegun. Ei mo mujungedi CY Hans Girls Hostel guri lega age. Mane ikko amar donor elo, ta nange guri ami ei hostelan guri tuli dei milegunore. Te ikkunu iyot ham solette olode amar ei dining hall construction. Ami bappedi olode jodokkon song ami ei dhormo sikke no thaide oi, amar pu, amar jigun Buddho dhormogan no bujibek, Buddho dhormogan tarar bicchej no ebo. Buddho dhormor bicchej ebatte ole nitto tarar obbej lagibo, se obbejani hostelot thele ba iskulot lega sigile tarar guri pan. Te gotte gotte tarar lare lare gurinei guri ekku dhormoan hobor padon, dhormoan sikkon, dhormoan ekka sot padon. Te jeguno dhormo sot pebatte ole obbejo ugure depend gore. Te obbej no thele honodin no oi. Te ami judi adamot ebarede bana ek maje ekbar Buddho pujo guri di oi, hodo somoy songho dan guri di oi, ek bojore ekbar kothin sibor dan guri di oi, sanye dhormo, sanye dhormo hammoi honodin manye Buddho dhormo bicchej no jebak, honodin manye Buddho dhormo sot no pebak. Jekono dhormo sot pebatte ole ekkan nitto ekkan tarar mane regular ekkan mane time table o dokke gurinei guri niyom lage. Jemon onyo dhormot age, ecche benne por ole tara church-ot jan, robibar baine tara hom goron, hub dol niyom tara niyomaniyo. Te Hindu dhormot o age, Muslim dhormot o age, ama Buddho dhormot o age, hintu ami Changma Buddhist-une no guri. Ama Changma Buddhist-une guribette ole bab bei loge ma bon lok, egen biccheji Buddho dhormo bab bei loge ma bon lok. Ama Changma Buddhist-uneyo sanye niyom gora puribo, sanye niyom guri tulinei tuli amar Buddho dhormoan bekkune siyonottun guri sot pan para, bicchej jan para, sanye ham gora puribo amar. Sanye ham guribette ole anye mission sala puribo. Amar jara nahi dhormo mastor agon, bhante agon, bhanteguneyo tara mane anye guri mission saladok, ami dayokkune salette dokke gurinei guri. Ami bhante noi, ami olonge dayok. Ebarede ami ei poribar age amar, amar poribar theneyo anye ham guri parir jogon, mui aja gorong amar bhantegune guri paribak. Tara do poribar nei, tara do sadin, tara do mane aram jingani, tara jingani, te hajiye tara bej golle saje. Ami ei poribar age, amar mo age, amar puo age, amar ji age, amar pijedi ektal daitto age. To amiyo amar Changma jador, Changma jattore sip purinei, Changma faujigunore sip purinei, ami tarare general sikke loge dhormo sikke dibatte anye pot adot loyei. Mui aja ragem ei pittimit jidukkun ami ama Changma bab bei ma bon agi, bekkune ejo sot hamot milogi, anye Bhogoban Buddhor sotto aro nirban dhormor sikke ami jahate ami ama faujigunore sige pari, anye digol udde bekkune mili mili ami hamot lami, sokke amar dhormo, amar somaj, amar sanskriti, amar jador hajjek, amar Changma jador ridi sudom ei pittimit din din uguredi jebo, honodin toledi no lamibo. Senotte bekkunore siddigol ju ju hojpana mor ribengor dujittun parjar gurinei guri bekkunore siddigol hojpana mui parjar gorong. Bekkune sugi takko pittimit, bekkun sugi odok ei aja ragenei mor hakkonye ei video iyot thum gurilung, thum gurilung.